Persatuan Wartawan Indonesia Kalimantan Selatan menggelar buka puasa bersama sekaligus silaturahmi dengan pengurus wan anggotanya, mulai dari jurnalis, media cetak, elektronik, wan online se-Kalimantan Selatan di kantor Sekretariat PWI Kalimantan Selatan, Jalan Pangeran Hidayatullah, Banjarmasin Timur, kemarin Kamis 27 Maret 2025. Agenda rutin tahunan ini sekaligus jua menyerahkan ratusan paket Ramadan gasan pengurus hingga jurnalis nang tergabung dalam PWI Kalimantan Selatan. Persatuan Wartawan Indonesia Kalimantan Selatan menggelar buka puasa bersama sekaligus silaturahmi dengan pengurus wan anggotanya, mulai dari jurnalis media cetak, elektronik, wan online se-Kalimantan Selatan di kantor Sekretariat PWI Kalimantan Selatan, Jalan Pangeran Hidayatullah, Banjarmasin Timur, kamarian Kamis 27 Maret 2025. Sebelum berbuka puasa diisi terlebih dahulu dengan mendengar tausiah oleh Guru Haji Adi Rahman. Agenda rutin tahunan ini pun dihadiri pula Wakil Gubernur Kalimantan Selatan Hasnuryadi Sulaiman nang sekaligus menyerahkan ratusan paket Ramadan gasan pengurus hingga jurnalis nang tergabung dalam PWI Kalimantan Selatan. Wakil Gubernur Kalimantan Selatan Hasnuryadi Sulaiman wayah ditakuni Prima TV memadahakan, pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan akan berdampingan bersama seluruh insan media untuk bersama-sama menyampaikan informasi nang membangun Kalimantan Selatan kepada warga di banua. Hasnuryadi Sulaiman menyatakan, suatu pemerintahan kada akan berjalan sukses tanpa adanya insan media, sehingga pemerintah harus selalu berjalan berdampingan dengan pers. Kami semua tentunya mengapresiasi kegiatan seperti ini. Silaturahmi harus kita jaga terus. Apalagi Pak Gubernur selalu menyampaikan, mari kita bekerja bersama dan merangkul semua untuk mengabdi kepada banua Kalimantan Selatan tercinta dan nusa dan bangsa Indonesia tercinta. Jadi selama kegiatan PWI terus disupport Pak ya dengan beberapa apa pun yang Sebagai pemerintah provinsi tentu dan secara pribadi bagi kami ini adalah sebuah amanah. Abah dan Mama tercinta, Abah pernah berpesan dari kepada kami anak-anaknya dan ibu-ibunya semasa beliau hidup bahwasanya teman-teman di media di PWI itu adalah mitra sejati daripada usaha hasil Yayasan Hasso Center maupun Barito Putera. Tanpa beliau-beliau semua, katanya, kami ingin mengabdi bersama-sama dengan masyarakat. Tentunya ini adalah sebuah amanah sebagai anak yang berbakti pada abah dan mama, adalah sebuah kewajiban yang harus kami lakukan untuk terus mensupport setiap kegiatan daripada PWI. Ketua PWI Kalimantan Selatan Zainal Helmi memadahakan tujuan buka puasa bersama insan media se-Kalimantan Selatan nang merupakan agenda rutin tahunan ini adalah untuk memupuk jalinan tali silaturahmi antar jurnalis. Zainal Helmi berharap sabarataan insan media di banua ini akan terus solid ke depannya. Jadi kegiatan hari ini bantuan dari PT Hasnur Group dan PT Adaro ya. Nah, kita mengundang pemerintah provinsi dalam hal ini dihadiri dari Wagub yang kebetulan dia juga apa, komisaris PT Hasnur Group. Jadi alhamdulillah hari ini beliau hadir sebagai wakil gubernur. Kita bersyukur perhatian dari perusahaan PT Hasnur Group maupun PT Adaro terhadap kegiatan apa pun PWI selalu di-backup oleh dua perusahaan tersebut. Nah, kalau pemerintah provinsi tentu mendukung semua kegiatan-kegiatan yang berkaitan dengan sumber daya manusia, termasuk kegiatan-kegiatan apa hari ini. Ini kegiatan buka puasa bersama rutin ya, Kak, Pak? Ini rutin. Tapi pernah sebelumnya kan karena apa, COVID kemarin kita, nah, kalau ini mudah-mudahan selalu kita jalankan setiap tahun. Sekitar 400 paket Ramadan nang disalurkan Hasnur Group nang berada di bawah naungan Hasnuryadi Sulaiman wan jua Wakil Gubernur Kalimantan Selatan gasan jurnalis di Kalimantan Selatan nang tergabung di PWI Kalimantan Selatan.